akhirat, supaya di akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. Anne alloa, taena bukuang kana maserro, lakirangang ia akkullea nipa'mole-mole, passangalinna pappakalompo siagang pammuji mange ri Karaeng kaminang kammaya, iami antu Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Taena Karaeng angkulle nisomba, nikusiangi, nipa'nganro-nganroi ri allo bangngi, passangalinna ri Ia, ri Iajia tallasatta, ri Iajia matenta, ri Ia tong sallang nikuberang, punna ta'rapi ero' kalompoanna. Sallang kammaya tong pappasalama' mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nania' nipiring mange ri junjungan Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia Na'bi a'jari suro, angngerang singara' mange ri tompo'na linoa anne. Taena maraeng poro ampakacinikangi singara' siagang pappijo'jo' mae ri golongang kasalamakkanga, baji' ri lino, la'bipa ia ri allo ri bokona sallang, insya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sepanjang malam, gemuruh kalimat takbir, tahlil dan tahmid berkumandang bersahutan, menggetarkan hati, menyentuh kalbu jiwa-jiwa yang beriman. Lalu pagi ini, dengan penuh kebersamaan, walau dalam perbedaan, ada yang datang berjalan kaki, memakai kendaraan, berjalan cepat atau memakai tongkat, laki-laki dan perempuan, tua muda, semua datang untuk berjamaah bersama di hamparan bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghidupkan sunnah sebagai bukti rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara saudara-saudara kita, orang tua kita yang menjadi tamu Allah di tanah suci dengan busana ihram yang sama, mereka sedang berjuang keras melaksanakan ibadah haji. Mereka berangkat dari Mekah menuju Arafah. Setelah tergelincir matahari, mereka melaksanakan wukuf di Padang Arafah. Pada malam harinya, mereka mabit di Musdalifah dan mengumpulkan kerikil untuk melontar jumrah di Mina. Sungguh sebuah pemandangan yang sangat menakjubkan yang akan mengingatkan kita kita pada saat kita berada di padang mahsyar. A'jari kissa ilalang sejarana angkanaya Nabiullah Ibrahim alaihissalam na'bilangngu passare ia biasa akkorbang bimbala', bembe na unta, lanri kammanami anjo nasukku' jaina ampakala'biriki sipa' lammoro' passarena Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Apamo nakana Nabi Ibrahim, "Ebara' nia' kapang anakku, naero' napala' Allata'ala poro angkorobangi, pasti nia'ki kugaukang, nasaba' passurona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala." Na iajia ri wattu akkalerungkanamo Ismail alaihissalam ri bangngi siagang tujuna Zulhijjah, ero'mi niuji tappa'na Nabiullah Ibrahim alaihissalam, iami antu angkorbangi ana'na Ismail. Apamo nania' inja nawa-nawa Ibrahim alaihissalam, apaka anne so'naku battu ri Allata'ala, yareka battu ri Ibliska, ia biasaya pa'lingu-lingu. Lanri tenanapa nasukku' pattujunna Ibrahim, sa'genna anjo alloa niarengi Yaumut Tarwiyah, bangngi siagang tujua, yareka bangngi nia' nanawa-nawa so'nana Nabi Ibrahim alaihissalam. Na ri pammempoanna iami antu tanggala' 9 Zulhijjah, Nabi Ibrahim alaihissalam nia' nipattojeng so'nana ri Allata'ala. Apamo nasukku'mi tappa'na Ibrahim alaihissalam angkanaya, anne so'nangku ma'nassa parenta langsung battu ri Allata'ala, sa'genna anjo alloa nikanami allo Arafah. Apamo napau Na'bita ilalang hadise'na, "Man shoma yauma Arafah, ghufira lahu sanah." Inai-nai appuasa ri allo Arafah, ma'nassa nia'ki nipammopporang dosana ri Allata'ala sitaung alloa siagang sitaung battua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ri allo makatalluna, iami antu tanggal 10 Zulhijjah, sukku'mi lompona pattujunna Ibrahim alaihissalam, iami antu anggaukangi passurona Allata'ala, poro angkorbangi ana'na Ismail alaihissalam. Iami anne allo nikana Yaumun Nahar, allo nigaukanna panynyamballeang korbananga. Kissa panynyamballeang pakkorbanna Ismail alaihissalam ri bapa'na Ibrahim alaihissalam, nicaritai ri lalang ri Kurang Mala'birika, di Surah As-Saffat, ayat 102 sampai 106. Saat Ismail sudah bisa diajak bekerja sama, saat Ismail diperkirakan bisa membanggakan orang tua, maka tiba-tiba melalui mimpi, Allah memerintahkan Nabiullah Ibrahim alaihissalam untuk menyembelih anak kesayangannya, yakni antu Ismail. Na anrapi'na bari'basa', Nabiullah Ibrahim alaihissalam gelisah, tenamo naasseng apa nanapau, apa nanagaukang, antekamma carana nanajelaskangi mange ri ana'na, ana' kaminang nangaina, iami antu Ismail alaihissalam. Nakkuta'nammi Ismail mange ri bapa'na, "E Bapa', angngapai bari'-bari'basa' tinjai kucini'ki galesa?" Nabiullah Ibrahim alaihissalam diam dan tidak berkata apa-apa. Nania'mi takkasu'na ri atinna nikanaya tau toa, "O ana', kaminang kungai, kaminang mabajika, ampeta ri tau toana. Anne ana' angkullea andoangangi punna mate tau toana. Ana' angkullea antayangi tau toana ri pakke'bu'na surugaya. Ana' salloa kukarannuang, tena nakkulle nyawaku ana' ampauangko anne parentaya." Na apamo saba' naannekkere'mo mujenna Ibrahim alaihissalam nakana, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara." O anakku Ismail, cahayana matangku, rapponna atingku, runtung keloro nyawaku, rusu-rusu rappo atingku, ri wattunna lantang bangngia, kuso'nako anakku samballe, tagaraki baji'-baji', antekamma panggappanu ana'. Nabi Ismail, nasaba' ana' saleh, maturu' ri tau toana, taena nala'bu nanawa-nawa. Nakanamo Ismail, "Ya abati, if'al ma tu'mar." O manggeku, punna pale' ia anjo parentana Allata'ala, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kilassanakangi Bapa', insya Allah nania' jaki nirapika termasuk tau sa'bara'. Bukankah ayah mengajari saya untuk taat kepada Allah? Maka laksanakan perintah itu, wahai Bapak. Tatkala keduanya telah berserah diri, Nanda Ibrahim membaringkan anaknya di atas pelukisnya. Maka dengan tetesan air mata, Ibrahim yang tidak tega memandang wajah anaknya segera menarik pisaunya dan mengucapkan, "Bismillahi Allahu Akbar." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada Nabi Ibrahim, "Wa nadainahu an ya Ibrahim, qad sadaqta ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin." Allah berseru kepada Ibrahim, "Sungguh engkau telah membenarkan mimpimu, sungguh demikian kami memberikan balasan kepada orang-orang yang berbuat baik. Wa fadainahu bizibhin azim, dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar." Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin dan muslimat, tau toa mala'birika ngaseng niaka hadiri'. Nasaba' keikhlasan siagang ketakwaan Nabi Ibrahim alaihissalam, sa'genna Allata'ala niaki nasambei Ismail sikayu bembe pakkorbangang, ia niaka naerang malaeka' Jibril alaihissalam. Apamo, natakabbere'mo malaeka' Jibril alaihissalam pintallung, nanasambung Nabi Ibrahim alaihissalam, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Nanasambung pole Ismail alaihissalam, "Allahu akbar, walillahil hamd." Sukkuru' mala'biri' anne syariah ammolonga olo-olo pakkorobangang, sa'genna nia'mo pappasang terasa', napaui Nabita ilalang hadise'na, "Man wajada sa'atan falam yuqsir wala yaqrabanna musallana." Battuanna, inai-nai nia' ri kalongganga, nataena naero' akkorobang, ma'nassa tea mako niaki anreppesi tampa' passambayanganga. Ma'asyiral muslimin wa muslimat rahimakumullah. Cukup jai pappilajarang ia niaka naboli ilalang kissa Ibrahim alaihissalam siagang Ismail alaihissalam. Terutama ikatte niaka attallasa' ri jammang kamma-kammaya anne. Yang pertama, Idul Kurban bukan hanya sekedar menyembelih hewan kurban, kemudian dagingnya dibagi-bagikan, akan tetapi nikanaya pakkorobangang iami antu mengorbankan sebagian harta yang kita cintai semata-mata untuk melaksanakan ta'abbudan lillah, semata-mata mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' ri kamma-kammaya anne, sukku' jaimi jaina ke'nanga tau pikkiri' naparru gallang. Taenamo naero' assidakka, nasaba' mallaki la'busu' pa'barang-baranganna. Siagang malla' tongi kasi-asi, padahal sitojeng-tojenna tau kammaya anjo, tau pikkiri' ri batangkalenna. Nasaba' sikontu passare ia niaka nipassulu', pasti nia'ki ammagiki mange ri batangkalenta sallang ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Tena sikali-kali ke'nanga nata'rapi ri kabajikang, sebelum niaki naimpa'kang pa'barang-baranganna ia sukku' kanangaina. Kemudian makaruana, syariat ia naeranga Nabi Ibrahim alaihissalam, le'ba' nasempurnakang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala mae ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iami anne aya' kaminang ri loko napaturung Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Pada hari ini telah Kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah Kucukupkan kepadamu nikmat dan telah Kuridhoi Islam itu menjadi agamamu. Sikontu rupataua, sitojeng-tojenna, ia ngaseng passala' kebiasaan battu ri jahiliyaya, ma'nassana, nia'mi kuhapusu' ri ruaya-ruaya pala' bangkengku, riba jahiliyaya, le'ba' tommi kuhapus, na iajia, sikontu rupataua, sitojeng-tojenna, kubokoiangko mapassala', ia tenaya nakkulle ampa'lingu-linguko rupataua punna nia'ja anna'gala' majarre' ri ruaya passala', iami antu Kitabullah dan Rasulnya. Ri ilalang kupatterangina Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, appasangi ri katte angkanaya, tea lalo kiniakki nurasa ikatte kaminang mala'biri' ri bansa maraenganga yareka ri paranta umma' Islanga. Nisuroki anjari tau baji', tetapi teaki nurasa paling tau mabaji'. Nasaba' kala'biranna se'rea rupatau, iami antu ri sesena ri Allata'ala, iami antu nikanaya takwa. Anggaukangki sikamma passurona Allata'ala, antarimai sikamma ajaranna Islanga, nakibokoi sikamma rupa gau' siagang aturang antenaya dasarna battu ri agamaya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pappasanna Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri khutbah terakhirna, situruki kajariang niaka ri kamma-kammaya anne ri pa'rasangenta, kijagai laloi karaeng cera' siagang kehormatang paranta umma' Islam. Nasaba' nabiasai akkajariammi ri tumakkamponta, ia sipammanakang, ia sipakkampongang, ia paranna umma' Islam assibuno, sipacera' assisobu. Tenapi sipa' sikamaseanga, tena tommi sipa' passari'battanganga, runtu'mi pangngajara'na agamaya, attimboruku'mi sipakkodia, a'jari tunipinaammi gau' salaya, a'jari garummi teka kodia. Tenamo napikkiriki dosana ammunoa sari'battang umma' Islanga. Na ia ammunoa sari'battang umma' Islanga, sikamma le'baki dosana ammunoa sikontu rupatau ri tompo'na anne linoa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Akhirnya, ri allo mala'birika anne, allo pakkorobanganga, mae maki' nakimassing korobangi gau' kodita garring, kipelaki jekkong atia, nakimassing kiboya rurunna gau' angngeranga kabajikang. Lino kipammantangia, rapanji tete, poro ambattui kasannangang tenaya la'busu'na. Nasaba' lino nagaukammi taua panggaukang tassiratanga nicini', nasaba' lino naallemi ha'na tau kasi-asia, nasaba' lino biasa le'baki tenamo naanjai bija, sari'battang, bahkan tau toa. Nasaba' lino biasa le'baki se're ana', niaki nabawang-bawangang rua tau toana, ma'boko tamassaile, ma'boko tamammaling-maling, nasaba' nia'mi ri kalonggangang tallasa'na. Na iajia appakaingaki katobaya ri katte ngaseng nikanaya ana', kipikkiri nakinawa-nawa karaeng, tau le'baki antu tena nakinia', ri battannaki antu iamma ammantang sebelum nia'ki ri lino. Tanja' kaminang riolo kicini' sebelum nia'ki ammantang dasere, iami antu tanja'na iamma. Kiu'rangi laloi je'ne' susunna pa'june susu pappakalompona, nakitea lalo angkaluppai je'ne' mata papparaikanna. Iami anjo, punna nia'ki angngu'rangi, biasa le'baki tassunge'nge atia, ammatti je'ne' mataya, nikassala kalenta, lanri jaina dosata ri rua tau toa mappa'jarita, ri linoji anne nakiparallu a'gau' baji' ri rua tau toata. Nakibalasaki mate'ne, nakiu'rangi sikamma balasanna ri katte, ri wattunta ca'di-ca'di. Punna nia'ki appisa'ringi ambaungji nanaroyongangki, na iajia se're ana', punna nau'rangi tau toana, ia niaka ri anja, biasa le'baki ammatti je'ne' matanna, runtu' sumanga'na, ancuru' atinna. Lanri ero'naji a'gaukang baji' mae ri anrong manggena, eroki napakanre baji'-baji' tau toana, sanna' ero' nacini' tau toana ri pa'lappassang pakkorobanganga anne. Mingka apa saba' ero'nami Allata'ala ampakusa'laki kiana anro siagang kamallassukanna? Na iajia, punna ero' mentongki akkusiang, yareka ampakasalamaki tau toata, mae laloki nanitea lalo takkaluppa ambacangi, "Allahummaghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." O Karaeng, kipammopporang lalo dosa-dosana ruaya tau toaku, kikamaseang laloi sangkamma todong pangngamaseanna ri nakke ri wattungku ca'di-ca'di. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. A'jari pallongkoki katobaya ri katte ngaseng mange pole ri batangkalengku angkanaya, kisadari lalo ma'nassana, tau sukkuki ngaseng antu nangaina Allata'ala. Kipa'ma Ammattu-mattu laloi umuru' niaka Nasareangki', nakiteaki niakki' ambawang-bawangi passurona siagang aturanna, kiissengi kalenta, ikatte nikanaya ata, amminawang jaki' bawang apa ero'na tu Mappa'jarita. Makaruana, sijagaiki sipammanakang, sipakainga'ki sipakkampongang, sipakala'biriki ri se're ballatta, nakibokoi laloi panggodana Ibliska siagang pappinyamanna sementaraya pakkalinoanga. Makatalluna, maeki' nakimassing appala' mae ri Allata'ala, umuru' mala'bu, tubu masalewangang, dasi na dasi, nania' jaki' ampa'matu-matu passarena Allata'ala, nakipinawang tappa'na Nabi Ibrahim alaihissalam, ia angkorobangangi sikamma harta kaminang nangaina, poro anggaukangi passurona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dari kisah Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail, ikatte nikanaya tau toa, teaki' lanre untu' andidiki anatta gareng mange ri kabajikanga. Nasaba' nikanaya tau toa dituntuki untu' andidiki ana'na mange ri anu mabajika. Punna bajiki ampe-ampena didikanna ana'ta, pasti bajiki toni mae ri katte. Kemudian ikatte nikanaya tau, nikanaya ana', tea laloki kasara' bawai mange ri ruaya tau toata, tea laloki sappo bawai mange ri amma'. Baji' niasseng angkanaya kaka'de'ji nataena iamma' ampalliliangki bulang, taena antu nakisalama' assulu' a'battandasere'. Maka oleh karena itu, paralluki nipakabajiki sikamma ampe-ampeta mange ri tau toaya, nipappakopporo' mange ri ruaya tau toata, dan mudah-mudahan nia' jaki' salama' ri lino, la'bipa pole salama' ri ahera'. Kemudian yang terakhir, kutokoki anne katubaya nakumappasang, nia' antu bunga-bunga sitangke massing kidoni ri masigitta, kibasai laloi karaeng nasaba' ri sambayang limang siallo sipattang, nataena lalo mate rungkonna, iami antu sambayang berjamaah. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر، إنه هو الغفور الرحيم.